Dumela Nomsa. Masama botse Khanyisa. O ikwa bjang? Go ba moimana le kgala mathomo ke phetogo ya kgolo kudu. Oh Nomsa, o tseba ka mokgwa wo ke ratago go apea ka gona. Bjale matšatši a go feta, monkgo wa nama le dinuki di ntira gore ke ikwe ke lwala kudu. Ke ile ka swanela ke go emiša go dira sejo sa ka seo ke se ratago, makunya a nama yeo e šitšwego. Ka nako ye nngwe, selo se tee seo nka se jago ke matsapane ao a gadikilwego go feta. Sho, o seke wa tšhoga, go tlwaelegile. Nakong ya kgwedi tharo ya mathomo, mmele wa gago o ba le diphetogo tše dintši tšeo di ka hlolago go sellega, go hlatša, gape le ditakatšo tše diswa tša dijo. Se bohlokwa ke go netefatša gore o hwetša difepammele tšeo di lekanego gore o dule o phetše gabotse le go thuša lesea la gago go gola. O ka seke wa hwetša difepammele tše dintši go matsapane a go gadikwa. Ka fao nka se no ja seo mmele wa ka o se lakatšang. Ge o santše o imile le ge o santše o antšha, difepammele ka moka tša lesea la gago di tšwa go wena. Go ja dijo tša go fapafapana tša phepo go tla fa lesea la gago difepammele tšeo di itšego, tšeo di thušago setho se sengwe le se sengwe sa mmele go gola le go tšwela pele gabotse. Ke a tseba ke tshwanetše go ja bokaone. E fela, go boima ka lebaka la gore ke a sellega ka nako ye nngwe. Go ja dijo tše nnyane tšatši ka moka gabotse go ka thuša go thibela go sellega. E fela le ka go ja bonnyane gararo ka letšatši, o oketša ka lesolana. Kudu-kudu ga o hlatša, re nyaka go tišetša gore o ja dijo tša phepo tšeo di lekanego le go lotsa boima bjo bo phetšego gabotse bja mmele. Ke ka baka leo re dula go re lekola ka mehla ge e le gore o na le boima bja fase. Go bohlokwa gape go nwa meetse ge o ikwa o nyorilwe. Bjalo ke tseba bjang gore ke je dijo tše di kaone tšeo di loketšego nna le lesea la ka. Ke thabela ge o botšišitše. Dienywa le merogo ya mebalabala bjalo ka mango, legapu, dikherote, lefodi le spinach di na le di-vitamin tša bohlokwa. Ka fao, le ka go dija ka bontši. Gape, akaretša dijo tša starch bjalo ka rice, pasta, borotho le bupi. Gape, o seke wa lebala dijo tša go huma ka protein bjalo ka mae, nama, kgogo, dinawa, soya goba dierekisi. Ke a tseba tše dingwe tša dijo tša phepo di ka no ba di sena le matlakgogedi ga bjale. Ka fao, dira ka moo o ka kgonago. Dijo tša makhura, go gadikwa le letswae ga di na difepammele tšeo wena le lesea la gago le di hlokang. Ka fao ge ke dira tše ka moka, a ke hloka go tšea ditlaleletšo tšeo ke di hwetšago tleliniking. Ee, mmele wa gago o šoma ka boima go fetiša go godiša lesea la gago. Gomme, ditlaleletšo di netefatša gore lesea la gago le na le se sengwe le se sengwe seo le se hlokago. Go lokile, nka dira se. Ke no ba ke nyamile ka gore nka se sa kgona go dira makunya a ka nama ya go šilwa a go ikgetha. Go tloga ke sa le ngwanenyana, ke be ke rata go dira makunya le makgolo. Ke be ke bile ke holofela gore nka thoma kgwebo ya ka ka rekiša. O tla kgona go dira seo gape sekgale. E fela nakong ya bjale, ke ka baka la eng o sa leke go šomiša motswako e meswa. Le gale o bontši o na le bokgoni ka moraleng. E no netefatša ka go thoma ka go hlapa diatla ka sesepe le metsi a go hlweka. Hlatswa dienywa le merogo tše ditala ka gare ga metsi a go hlweka pele o dija. Apea nama, mae le hlapi go fihlela di butswa gabotse. Se se go thibela go lwatšwa ke dibakteria goba dibokwana tšeo di tšeago difepammele tšeo wena le ngwana wa gago le di hlokago. Ke a leboga Nomsa, se e tla ba tlhotlo e botse go nna. Nomsa, ke thabetše go go bona gape. Ke leboga thekgo ya gago le dikeletšo tša gago tša ka mehla ka moka. Ke be ke ntše ke hlola diresepi tša go apea, ke šomiša dijo tša phepo tšeo re boletšego ka tšona. Ebile, di kaone go feta nama ya go šilwa. Ebile, ke na le dikgopelo tša go tšwa go baagišane bao ba nyakago go di reka. Le ka se. Khanyisa se se a tsefa. Lesea la gago le na le mahlatse goba le mma yo phetšego gabotse gape a ne le bokgoni.